Mina olen Marju Lauristin ja ma olen sellel aastal väga palju tegelnud selle üleminekuga eestikeelsele õppele ehk üleminekuga ühtsele eestikeelsele haridusele, nagu mul rohkem meeldib öelda. Ma olen olnud Eesti lõimumismonitooringu toimetaja. Mis välja tuli on see, et üle 70% neid, kes vastasid vene keeles, on sellega nõus, et see üleminek on äärmiselt vajalik. Praegu aga tunnetab suur hulk vanemaid, et see venekeelne haridus ei anna lapsele võrdseid võimalusi ei edasiõppimiseks, ei tööturul, karjääri tegemiseks. Ja ma arvan, et on väga tähtis, et me saaksime öelda, et tõesti need lapsed, kes lähevad nüüd õppima eestikeelsesse kooli, kuigi nad võib-olla eestikeelt ise hästi ei oska, et nende jaoks kaas 1. september oleks sellise rõõmsa ootuse päev. Ma arvan, et me peaksime kõik koos olema häälestatud selliselt, et me peame tõesti selle üleminekuga hakkama saama, nii et sellest kõik võidavad. Kõige tähtsam on see, et me saame aru, et see on pikk protsess. Me alustame sellega nüüd, nende vilju. Me hakkame nägema alles siis, kui need lapsed, kes nüüd 4. klassist hakkavad eesti keeles õppima, lõpetavad põhikooli. Ja kui me siis näeme, et nad saavad tõesti täiesti vabalt minna eestikeelsesse gümnaasiumi, eestikeelsesse kutsekooli, sealt edasi eestikeelsesse ülikooli, ilma et tekiks mingisugust vahet. Me näeksime, et meil tekib tõesti Eesti ühiskonnas täiesti uus olukord, kus meil tõepoolest sisuliselt lõimumisprobleemid jäävad rohkem nii-öelda vanemate põlvede küsimusteks. See on ikkagi meie kõigi väljakutse, kui me tahame sellist Eesti ühiskonda, mis püsib Eesti kultuuril, eesti keelel, püsib koos ja üksmeelel edasi läheb, siis see on tõesti see väga suur pööre, mille me nüüd peame selles suunas tegema. Ja selleks ma soovin meile kõikidele kõigepealt tõesti tahtmist ja optimismi ja tõesti seda, et kooli rõõm käiks kõige selle muutusega kaasas.